Cześć, z tej strony Krawiec. Dzisiaj pokażę wam mój pomysł na Future Garage. Zapraszam. Przechodzimy do proja, tempo to 134 bpm, znalazłem fajny wokalny sample, na którym zbudujemy sobie nasze intro. Pod sample wrzucam Foley, zwykły noise. Podstawą w tym momencie dla mnie jest znalezienie akordów, zrobienie całego klimatu, który będzie budulcem na cały nasz numer. Zrobimy sobie intro i klasycznie przejdziemy do dropa. Chcę, żeby intro było bardzo, bardzo delikatne, bardzo nostalgiczne. W serum znalazłem badzik. I zagramy sobie główne akordy na nasze intro i z tych akordów będziemy później budować cały nasz drop. Zobaczcie, pad jest mega prosty. Skopiowałem to na drugą część, przedłużyłem te pady i zmieniłem końcówkę na ostatnim barze. Żeby nadać trochę więcej nostalgii, pomyślałem, żeby na tą drugą część dodać jeszcze smyczek. Nawet w serum udało mi się znaleźć taki smyczek, zobaczcie. Więc na ten drugi part włączam nagrywanie. Dam sobie troszeczkę wcześniej. Jak słyszycie, to nie musi być jakiś hiperrealistyczny preset tych smyczków. Ten dźwięk, nawet jakby był słabej jakości, zniknie w kontekście całego tego intro, więc ten preset totalnie mi wystarczy. W moich samplach znalazłem jeszcze taki loop. Obniżam go o 3,5 tony, żeby pasował do naszej tonacji. Zrównuję z tempem projektu. Nie puszczam tego całego jako loop, tylko sobie go pociąłem i wybrałem tylko takie krótkie fragmenty. Dodałem również dwa najprostsze efixy, czyli downlifter i uplifter. Następnie w mojej głowie był taki pomysł, żeby przed uderzeniem perki dodać jeszcze jakiś taki fills albo syntowy, albo z prawdziwego instrumentu. Pomyślałem o jakimś saksofonie albo jakiejś trąbce. Poszukałem trochę w presetach i znalazłem coś takiego. Jestem zadowolony teraz z tego intro. Przechodzę do drumsów. Two-stepowa perka, prosty kick i snare. Hacik. I znalazłem prosty top loop, który doda życia do tej perki. Kopiuję sobie nasz pad, chcę, żeby on też grał na dropie. Oraz skopiuję sobie snare. Dodamy jedno uderzenie przed uderzeniem całej perki. Postanowiłem jeszcze delikatnie wspomóc tą perkę i dodałem taki cichutki rim. Oraz na koniec naszej pętli perkusyjnej na dropie znalazłem dwa fillsy. Jeden taki i drugi taki FX, który wspomoże nam ten fills. Żeby rozpędzić jeszcze nasz drop, zanim dodam bass, znalazłem taki wokalny one shot. Układam w pianorolu takie MIDI, daję shift strzałką do góry, żeby grał w naszej tonacji. I wrzucam pod nasz dropik. Nadaję większej dynamiki naszej perce, o to mi chodzi. I przechodzę do basu. W serum znalazłem bardzo prosty release bass. Wchodzę w pianorol w nasz pad i kopiuję linię basową, Ctrl-C, wklejam w nasz bas i wrzucam pod drop. Postanowiłem dodać jeszcze na to taki brass albo bass synth, żeby dodać więcej energii. W serum znalazłem taki preset. Chcę, żeby było mocne uderzenie, także idealnie on pasuje. Wklejam to MIDI z poprzedniego basu i wrzucamy pod drop.
Następnie pomyślałem, żeby dodać jakiś plug, którą znalazłem taki preset. Włączam sobie nagrywanie i spróbujemy sobie coś poplumkać do tego. Po nagraniu stwierdziłem, że gra to dosyć za gęsto, więc odchudziłem, zrobiłem tylko parę uderzeń. Dodaję delay trójkę, żeby ten plug się powtarzał. Następnie pomyślimy o pustych przestrzeniach, które stworzyły się pomiędzy tym plugiem. Dokładnie chodzi mi o te miejsca. Pomyślałem, że znajdę jakieś fajne wokalne chopy, które sobie tutaj wrzucimy. Totalna prostota, znalazłem dwa fajne wokalne loopy. I drugi. Również wrzucam na to delay trójkę, żeby się fajnie powtarzały. Jak słyszymy, robi się trochę gęsto, natomiast wolę mieć więcej rzeczy i potem je odchudzać. Także w razie czego, jak ktoś nam się będzie kitwasiło w miksie, to po prostu niektóre rzeczy usuniemy. Dodaję jeszcze jakieś subtelne, atmosferyczne rzeczy, jakieś hitsy wokalne albo reverse synty. Brzmią one tak. Na te sample wrzucony jest ten sam reverb Valhalla, tak żeby zostawić fajny ogon. I aktualnie brzmi to tak. Kopiuję sobie te rzeczy na drugą część dropa, kopiuję sobie nasze fixy. Moim celem jest teraz stworzenie fajnego przejścia pomiędzy pierwszym dropem a drugim, dlatego pomyślmy, co możemy tutaj zrobić. Mamy już tutaj fajny filtr, który zrobiliśmy wcześniej. Pomyślałem, żeby dodać jeszcze jakieś fajne one-shoty. Brzmią one tak. What? Oraz na tą drugą część dropa chciałbym jeszcze rozpędzić bardziej perkę, także dodaję bardzo szybki hat. Dzięki temu nasza perka na drugą część dropa dostaje solidnego kopniaka, zobaczcie. Zabieram sobie może jeszcze ten sample z intro, wrzucimy go też na ostatni bar. Postanowiłem delikatnie zakręcić tym basem w drugiej części dropa. W pianorolu uciąłem końcówkę i ją podwyższyłem. Zobaczcie, jak to brzmi. A w naszym dolnym basie w sabie uciąłem tą końcówkę, żeby było pusto. Natomiast, żeby wspomóc trochę ten zabieg, dodałem jeszcze dwa proste fixy. Zobaczcie. Robi się troszeczkę ciekawiej oraz może usuniemy sobie perkę. Natomiast przesunę sobie stopę. I może usunę bas do pierwszego uderzenia snera. Fajnie teraz odczuwalne jest to przejście między tymi dropami. Pozostaje zrobić fajne, spokojne zakończenie. Wszystko sobie ponownie skopiowałem i dodałem ten wokal loop, który mieliśmy na intro. Teraz dodaję ride do perki. Oraz znów dwa takie swele fixy na reverbie, które pomogą nam przejść z tej cięższej partii dropa na lżejszą, na outro. Pomyślałem, że lekko skoryguję jeszcze MIDI tego basu, żeby stworzyć jakby nową linię basową na nasze outro. Oczywiście musiałem skorygować też pad. Tak wygląda mój pomysł na Future Garage. Jak widzicie, nie ma tu za wiele miksu, nie ma tu nawet ani jednej automatyzacji. Jest to baza, także posłuchajmy sobie całości.
Dzięki wielkie za dotrwanie do końca, mam nadzieję, że materiał był dla Was pomocny. Link do tego proja macie w opisie za darmo, możecie go sobie pobrać. Zapraszam Was na Discord, tworzy się tam fajna społeczność, także link macie w opisie również. I co, do następnego, cześć!